Ta bai la, mina ta panha, até mina ta panha si piteu, até dja panha si pididu i kel kuza ta torna volta pa tras. Bom pessoal, nhos la ki ta riklama ma atendimentu li é ku mákina. Si nhos kre riklama é ku mákina ki nhos ta riklama. Tudu nhos ta faze pididu li si sin i na kel koredor li kel kuza ki nhos faze pididu ta txiga. Nton ka ka ten un garson pa pa lida ku bo. So na resepson ki nhos ta inkontra es ta identifika nhos ki mesa ki nhos ta xinta, nhos ta ben li txiga faze nkomenda na kel tablet li sin. Dipôs es ta pripara na kuzinha, es ta poi na kel karu la, ta ben ti txiga la undi ki bu sta xintadu. Ate su raporta kada algen, kada mesa. Kada kadera ten si konputador pa faze pididu, intende? Ka ten relason ku umanu diretu si, so es ta ben ora ki es ta entra meza, pur agora, mas pa la nu ka sabe, intende? La omi ki dipos ta panha losa ki nu kume, es ta panha losa, es ta ruma, es ta dexa tudu trankuilu, intende? Sen unu ki nu ta paga dibra ki nu debe. E é isso. N sta na Sushi Way, Sushi Way. Kuze ku atxa di kel restaurante li? Ao pouco dja ka ta ten pessoas pa pa sirbiu mas né keli manera di kaba ku di kaba ku tudu mon d'obra gosi makina ki ta fazi pa pa pessoas né Kumida ta ben na drop. Kumida ta ben na makina Na robô. Na robô ta tra ta ben Ta ben ta sirbi. Pa un ladu é bon ma pa otu ladu. Pesoas ta fika dizenpregadu, kel-la ki é ka sabi. Xinês ka krê papia ku ningen más. Xinês inventa, es ka, es ka krê kolega ku ningen más. Es ta ben, es ta pô bu mákina, bu ta ben, bu ta xinta, ta faze bu pididu, kumida ta ben el sô. Na robô. Robocop. Ta ben direcionadu pa kel kuza, ba, ta depende bo, mininu si meste sta kenti. Dja nu sta kumandadu. Ah, nton gosi si? Ya, gosi ka ten pesoas pa pa sirbi-nu mas. Pa spera tudu tempu, tudu tempu. Ten pesoas na Ta parse interesanti. Ya, bo ki sa ta ta pripara pa bu kaza pa modi prontu. Gosi é so mákina ki sa traze. Un monti mandó. Tio devia sta li sin ta binha ku pratu pa sirbi algen, gosi é mákina ka ta ben, se pa normal. Sima na porta li pessoal li ten kel menu ate menu li si bu ta skodje pratus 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 ku kre ate tipu di pratus diferenti tipu di pratus tanbe pode djobe ops keli kuze retur pode ben na disert ke sobremeza ten konta diferentis tipu di sobremeza diferentis tipu di sobremeza. Tanbê ten bebidas, até li se bos sumus, até bebidas asin sen álkol, até ten ten koktéis ku álkol, sen álkol, dipôs kel-li ku álkol, ku álkol a partir li ta ben ku álkol, kel-li tanbê koktéis ku álkol, li sen já bebida ku álkol, até nton kel-li é novidadis ki es tene, nton kel-li é ses menu. Menu li sin, tudu ben klarinhu, ben splisifikódu. Ba su kre kel-li, el ta fla kuzê ki sta la, bu ta ntende? So, su ka kre bu ta retur. Kualker, kualker ki bu abri, el ta spesifikau ki ingredi, kuzê ki sta la, kuzê ki ta ben na kel pratu. Tudu ben detalhadu. Ba ta ntende? Koktel, tanbe ta fla-u. Nton, senhora porta kuza sta diferenti, pesoal. Kel-li na un restauranti li. Ki nu enkontra primeru bes ki N ka ta ten spiriensia di sta nun ristoranti asi N ka sabe si nhos ta gostaba di kel mudelu li o nau Ma nos amigus li sa ta fla ma ta diminui mon di obra Te menus dos, tres algen ki ta sta li ta trabadjaba pa sa ta sirviba na meza Purki dja sa ta ser substituidu pa kes teknolojia li pa kel sistema li di sirvi di forma más. más rápidu ou si kalhar más menus umana, ka? É isu. É un restauranti japonês, é ka chinês. Kal ki diferensa di japonês ku chinês? Tem kel mê. Kal kel la bon ka sabe. Japonês ku chinês. O nível di kumida é kuazi igual, né? É un un ka más pertu ki otu. Bom, qual é a diferença entre japonês ku chinês? É ki japonês é japonês, chinês é chinês. Não, na kumida. Na kumida N ka sabe. Tudu ta kumesadu. Ya pessoal, nu sta li na un restaurante então ku ta pensa mo sta na cyber café, ou seja, cyber café nu ku ta panha internet, ten computador, tudu kuza. Mas so kel-li bu ta ben kume i kel tela ki bu ata oja li é un tablet undi ki bu ta faze pididu ki bu kre. Li é menu, ten diferentis kumida, e basta bu selesiona kel ki bu kre, bu da ok, dipos bu klika na komandu, ta ben. Si bu kre bu ta anula, ta ntende? Ou ta faze otu, otu ok, bu ta da sim ta ben, ta ntende? Si nau bu pode txoma algen, bu pode adisiona mas, mas kuzas ki bu kre, ben na bebidas, ten parti, ten parti di di sobremeza, parti di bebida. Assim por aí, bate. Então aí lá, mina ta panha, bate mina ta panha esse piteu, até já panha esse pedido e aquela coisa toda volta para trás. Tá. Ok. Ok. Ta parse kel ki toma. Bom, gosi N ten paga kel ki N toma. E dipôs dja sta. Kel é so pa N sai kantu ki N debe. Pô la es ta fla.